Kom kuv ua dab tsi li no kuv tsis paub thiab na. Mob mob plab es mus zaum ntawd kiag xwb na, sab tsawv thiab os. Npau teg thiab rau kuv yog. Tus twg kuv los mas nej npau teg kiag rau kuv mas kuv thiaj muaj zog hais lus thiab muaj zog dag rau nej saib thiab nej mloog na. Xub Pob Zaj lub neej ces yeej muaj cov zoo li no tas li xwb os. Nag hmo koj nco puas tau wb qhov nag hmo? Txhob luag. Tseem nco tau mas. Tseem nco tau puas yog? Yog. Es koj yog leej twg na? Tseem nco tau, tiam sis tam sim no koj yog leej twg? Kuv kuj yog kuv mog. Es kuv tsis tau paub koj rau ne. Kuv ces txawm yog Xub Pob Zaj los mas. Ua niam, txaus ntshai dhau, koj tsis los pab peb ntshe peb tsis tau nyob saum no li os. Muaj niam muaj pog li cas los yeej mam coj tuaj ntsib kuv na. Me ntxhais, coj niam mus saib saib, Zab twg, puas yog Zab dag? Niag Zab tiag tab sis mas zoo nkaus Zab dag thiab. Koj yog lawv niam los? Kuv yog lawv niam mas tab sis mas lawv tsis yog kuv yug. Lawv tsis yog koj yug. Saib, koj yog Zab dag los Zab tiag? Kuv yog Zab tiag. Zab tiag los yog? Txhob ua no ib ntsis kuv cov qe ntshauv zeeg tas lawm. Zab, luag tej hais tias koj yog ib tug neeg uas muaj peev xwm thiab muaj koob nrov npe tshaj plaws nyob rau hauv teb chaws Thaib. Nyob rau lub ntiaj teb no. Lub ntiaj teb no yuam kev lawm. Hais tau. Koj xav hais tias peb ntshai koj no los? Es koj xav tias kuv tsis ntshai koj thiab no los? Neb puas ntshai nws? Tsis ntshai. Ua cas puas tau khiav los tib tug quaj zuav ho ib ce tuag tag ces ntshai. Es tshee tshee ha. Koj tsis nug koj tus ntxhais twb thaum nws muaj qhua neeb. Zab, kuv thov nug koj tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj yam dab tsi uas txiv neej ua tau poj niam ua tsis tau? Koj sim nug dua soj. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj yam dab tsi uas txiv neej ua tau poj niam ua tsis tau? Txiv neej ua tau poj niam ua tsis tau ces ua hauj sam heev mog, poj niam ua tsis tau hauj sam lawm. Poj niam ua tau los mas, cov nav qab nyiaj dawb dawb twb mam li sib tseg txoj hau txog mus ruam. Muaj lub ko thiab, koj yog thawj tus tib neeg nyob lub ntiaj teb no uas cem tias kuv ruam no. Puab teg thib rau no yog. Hais los muab tsis hais los. Tseem tshuav dab tsi ntxiv thiab? Koj, yog li mas koj sim twv seb poj niam thiab txiv neej no leej twg tso zis deb dua. Xav, muaj dab tsi xav xav thiab yeej xav poj niam thiab txiv neej leej twg tso zis deb dua leej twg teb tau nce los saum no na. Tam sim no ib no nyob nyuaj os. Leej twg teb tau tsa tes. Tsa tes, tsa ko taw kuj tau, tej tus tsis muaj tes tsa ko taw kuj tau na. Tsis muaj leej twg tsa ces koj teb kiag xwb. Kuv teb kiag xwb. Raws li ntawm kuv xav, kuv xav hais tias poj niam tso zis deb dua. Yog vim li cas poj niam ho tso zis deb dua? Txiv neej na, nws nim si nws mus txog nws nram tej nws twb ntua tom tej tso zis xwb, ho poj niam mas yuav tsum mus puag nram tej puag tim tej nrhiav qhov ntxhov ua nti nti los mas tso, puas yog li kuv hais? Thiaj li yog lawm xwb, muaj tes rau nws soj. Hluas nkauj Hmoob Xeev Khuam tsis yog dog dig na. Kuv xav tias cov ruam ruam tuag tag na tseem tshuav thiab. Tseem tshuav ib tug no thiab. Koj muaj dab tsi kuj nug kuv tau na. Tseem tshuav dab tsi ntxiv thiab ua poj niam ua tau txiv neej ua tsis tau? Ua tsis yog yuam kev lawm. Txiv neej ua tau poj niam ua tsis tau. Txiv neej ua tau poj niam ua tsis tau. Ces ua thab ham xwb mog. Koj hais tias poj niam ua tsis tau thab ham no kuv tus kheej twb yog thab ham na. Puas yog? Nyob zoo Nais Phoo. Nyob zoo Nais Phoo, tus nais Phoo. Nyob zoo Nais Phoo, tshuav koj thab ham os. Koj tab phom ne. Kuv tus no tsis ua thab ham tab sis mas ris rawv phom lawm. Npaj tes thib rau kuv yog. Kuv ntsig tau tias peb cov txiv neej no txawm tsis ua thab ham los yeej ris rawv phom no. Leej twg txhob lam thab ua dog dig na, nphoov nphoov xwb ntag yog. Txhob luag luag lawv paub tas ua. Tij laug Zab, koj tsis yog tus neeg dog dig kiag tab sis mas koj kuj ua dog dig thiab. Ua mas yam tshau mus lawm thiab puj ni. Muaj dab tsi yuav nug kuv? Koj xav pom dab tsi ntawm kuv ob tug me nyuam thiab kuv? Kuv xav pom dab tsi los? Nej kuj zoo nkauj ntxim hlub, ntxim qab kawg. Los koj kom koj tus ntxhais los ti ti pem no mas. Peb neb los ti ti pem no no hais tias peb ntxim qab ntxiv coj mus nthee kawg li no. Tab sis mas zoo li tim nej tsev muaj ntsis muaj nas xwb me ntxhais. Koj nyob twg tuaj? Nyob twg no? Phu Ngam Taib os. Koj twb tuaj deb kawg tuaj thiab cas koj txom nyem luaj li, koj tseem tuag tag. Kuv li kuj yam, kuv hais koj kuv rov qab saib kuv twb nyob deb tuaj tab txom nyem kawg. Koj puas muaj niam laus? Koj tus niam laus npe hu cas? Puas tau muaj hluas nraug? Lwm hnub mas yog cov muaj txiv mas koj txhob coj tas rau kuv yog. Tus niam laus ces twb tus nyob ntawm kuv ib sab no. Tus no los? Koj puas tau muaj? Muab lub mais rau koj tus niam laus wb pais. Leej twg pom zoo kom wb mus npua teb tso. Lawv pom zoo kom wb mus. Zab, koj yuav coj kuv tus ntxhais mus dab tsi? Coj mus ua neeb os. Kuv tus ntxhais thaum kuv yug poob nthav los nws tsis lam yuav coj qhua neeb los nrog na. Koj tus ntawd koj saib tsis tau peb pab niam tub li na. Koj hais lus dab tsi li, koj kuv tab tom saib ntsoov nej na. Saib ntsoov ces mus nyob ntawd. Music. Koj kom kuv ua dab tsi ntxiv na? Zaum twg nws koj saib xwb mog. Yawm yij, nej qhov me nyuam los ua cas? Kuv tsis nug koj tab sis mas kuv nug nkawd. Ua cas? Tsis paub, nyob nyob nws cia li los xwb. Ua, txaus ntshai thiab. Txaus ntshai tiag tiag. Es kuv kuj xav xav ua thiab mog. Qhov no na, qhov twb sab yuav ua na. Nej saib saib zoo li cas qhov twb sab ua na. Kuv thov nug nej hais tias kuv ob tug dancer keej tshaj los txij sab keej tshaj? Yog hais tias kuv ob tug dancer keej tshaj qw nrov nrov. Yog kuv keej tshaj txhob qw. Yog kuv keej tshaj txhob qw, keej ntsiag to. Npuaj teg thiab rau kuv soj. Npuaj teg. Me ntxhais, kuv xav hais tias tus zab no nws tsis yog tus zab dog dig na, nws yeej yog tus zab, ib tug zab dog dig thiab, rau qhov hais tias dab tsi los nws muab txeeb mus rau nws hais tias nws yog tus tau yeeg ib, dab tsi los muab txeeb mus rau nws hais tias nws yog tus yeej. Yog kuv tsis yog tus yeej na, koj hais kuv yog tus dab tsi lawm? Koj kuj yog tus swb los mas. Tus swb, swb li cas? Puas tag kuv zaum ntawd kuv twb tsis tau swb ne, xav swb ces zaum ces swb mus swb los, cov ntawd cov niag xiam oo qab mus tsis tau kev, cov ntawd mas thiaj cov swb os. Zab, tam sim no kuv ho yuav nug koj hais tias koj xav paub dab tsi, hais txog ntawm peb cov lus txhiaj thiab lus txhais. Kuv hais koj teb na, yog tias koj teb tsis tau ces koj yog zab. Nruab hnub sib ncaim, hmo ntuj sib aim yog dab tsi? Txhob txeeb kuv tus ntxhais mus. Txhob txawm mas, koj puas tas koj nug li cas no? Nruab hnub dab tsi no? Nruab hnub sib ncaim, hmo ntuj sib aim yog dab tsi? Koj qhia rau lawv tias yog wb no. Koj pab qhia rau lawv tias yog wb no. Tsis yog, yog lub qhov rooj. Cas koj tsis muab qhia rau lawv paub tias yog wb? Koj nug dua saib yog dab tsi no. Kuv hais tias, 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 nruab hnub sib ncaim, hmo ntuj sib aim, yog dab tsi? Koj qhia rau lawv tias yog dab tsi, yog wb kiag xwb, qhia kiag, txhob txaj muag mas. Kuv tsis paub, kuv paub ces yog lub qhov rooj xwb. Yog lub qhov rooj, nws yog ob txhib qhov rais. Nruab hnub ces sib ncaim lawv mus qhib li no, ces hmo ntuj ces tsis yog wb, txhob luag luag li koj mas tsam lawv paub mas ua. Thaum twg Yog ob txhij qhov rais thaum nruab hnub ces lam muab nws qhib no ces nws sib ncaim, tab sis mas hmo ntuj ces tsis yog wb os, yog ob txhij qhov rais rov qab los ua ke xwb. Ntawm no yog peb qhov lus txhiaj lus txhais ntawm peb Hmoob na, txhob xav mus rau qhov deb deb os sawv daws na. Tab sis mas puag ta kuv yeej paub tias lawv ib txhia feem coob ntawm no yeej xav tag lawm na. Puas yog? Yog yog no mas nej txhob qw os. Ne yog tiag los pob. Hnub no nej leej twg xav paub tij laug Zab ntau tshaj qhov no ces nej nce los saum ves thi na. Kuv xav tau cov me nyuam ab uas muaj 12 xyoo nqis mus na, muaj 12 xyoo nqis mus, tus tsam txoj txoj quaj xwb los kuv au ib si na yom. Muaj 12 xyoo nqis mus ne yom, leej twg muaj peev xwm ces nce los saum no na. Leej twg muaj peev xwm ces nce los nrog Kevin sib ceg saum no na yom. Sib ceg tag ces tom qab sib ceg tag ces yuav hu nkawj rau peb mloog. Neb txhob ram mus mas los tom no. Tsis tshua na. Tag kis peb tus tij laug Zab yuav mus lawm na, tag kis na, nej sim los ces nej tsis pom peb tus tij laug Zab ntxiv lawm. Mus dab tsi ho tsis pom ntxiv li no los? Mus pem hauv ntej. Los tsis txhob qab li yom. Mus pem hauv ntej xwb tsis muaj tus txhob qab li na. Kaj ntug tag kis lub ntuj yuav tshaj, peb tus tij Zab yuav ncaim peb mus. Thov tig los ntsia Xiav Khuam ua zaum kawg, ua ntej thaum koj yuav rov mus Thaib teb. Yog tias cheem tau lub sij hawm nres, yuav cia nyab neb nrog peb nyob ntev ntev. Koj qog lus kuv tsis hu. Echo na koj tsis paub los? Echo. Nej lam echo. Echo tsis tshua zoo. Peb txhua leej txhua tus nyob rau hauv lub ntiaj teb no ne yom, peb hnoos na, peb hnoos. Tab sis mas peb tus tij laug Xab tsis yog li ntawd no, tsis yog. Tsis tij laug Xab, tij laug Zab yom, peb tus tij laug Zab hnoos ua cam vaj xam xaj. Nej tsis ntseeg nej kom nws hnoos nej mloog ne. Cam vaj xam xaj. Koj yog me es ne. Me es tsis me es los kav liam, kuv hnoos koj hnoos li ntawd. Kevin ชวนเล่นอะไรก็ไม่รู้ Zoo li cas xwb koj los ntsib nkauj Hmoob Xiav Khuam zaum no. Tau dig tsawv thiab li yom. Nkauj Hmoob Xiav Khuam muaj peev xwm ua tau rau kuv txham na. Npuaj teg thib rau nkauj Hmoob Xiav Khuam soj. Kuv xav lawv cov me nyuam ab me me aiv, tib sab wb txav los no nws rov qab nrov eb no dua lawm. Rov qab nrov eb dua. Leej twg xav mloog los lawm na. Ua los sav. Ua tus nag hmo, koj kawg tuag lawm no. Koj tsis tuag li kuv tuag. Kuv tsis tuag. Tus nag hmo. Nag hmo wb sib tham tag wb ua dab tsi? Nag hmo wb tham tag wb ua tig no mus pem thiaj pom wb mas. Leej twg ntaus koj? Koj quaj tsi na? Tu siab heev los zoo siab? Tig kiag pem, tig kiag rau pem rau lawv hais, hais rau lawv. Txhob quaj mog, mob tsi los maj mam hais, txhob tu siab. Ha, qhov koj mas koj tsum hais nrov nrov mas. Koj tseem zoo nraug tshaj tus qub nag hmo. Tag kis tseem hais zoo zoo. Hais tias koj tseem zoo nraug tshaj tus qub ha. Tus qub. Tus twg yog tus tshiab, tus twg yog tus qub? Txhob ntswj ntswj ib ce mas koj mob ib ce los. Tig kiag hais kiag rau lawv hais tias tij laug Zab zoo li cas. Hais kiag. Kuv tseem zoo nraug tshaj tus nag hmo puas yog? Tag kis tseem zoo nraug tshaj tus no thiab na, kuv hais rau koj na. Yog koj yuav kuv ces thaum laus ces kuv zoo nraug tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no. Me ntxhais, nej txav deb deb tsam tij sab cov qe ntshaus poob rau neb os. Zuam tsis yog ntshaus. Zuam. Es tus nrad na, tus nrad na, kuv xav nrog tus nrad tham na. Mas kev cai lus los ze ze, koj lub npe hu li cas no? Ntxhi, koj xeem dab tsi? Hais nrov tsis tau, hais ntxhi xwb yog. Xeem Hmoob Muas los? Koj puas tau muaj tus hlub? Kuv los kuj tsis tau muaj tus hlub thiab tiag. Koj tus muaj poj niam. Kuv tus poj niam yog tus twg taw tes los soj? Ntxhi, Ntxhi, los tom no soj. Ub, cas koj niam lawv tsis muab koj tej khaub ncaws no xaws ntuag tag me ntxhais. Peb txhob txwm muab txiav. Txhob txwm muab txiav xwb los? Kuv xav ntshai tias koj niam lawv tsis ntxiv tsis ntxhua koj na. Ub, koj niam koj txiv npe hu cas? Hu Vaj thiab Koob. Koj niam, koj txiv, koj niam yog poj niam los yog txiv neej mas? Poj niam. Es cas hu Huab thiab Koob no mas? Kuv hu kuv txiv kuv niam. Koj hu koj txiv thiab koj niam puas yog? Hmo no koj niam thiab koj txiv nkawd puas tuaj ntawm no? Tsis tuaj. Ua cas nkawd tsis tuaj? Nkawd tias nkawd tsis tuaj. Nkawd tias nkawd tsis tuaj xwb no puas yog? Tej zaum nkawd muaj hauj lwm lawm no mog. Khwv khwv nrog hnub ces tej zaum hmo ntuj lawv muaj hauj lwm lawm thiab. Puas yog? Koj hwm qhwv ntsej zoo nkauj kawg yog? Cov qub. Cov qub xwb los? Es muaj cov tshiab thiab? Tsis muaj tab sis mas cov qub. Koj lub npe Ntxhi xeem Muas, koj hnub nyoog li cas lawm? 10 xyoo. Koj kawm ntawv nyob hoob dab tsi lawm? Hoob peb. Nej tus nais khu lub npe hu cas? Khu Qhav Phees. Ha? Tsis paub nais khu lub npe. Thov txim, thov txim ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv hnov tias khu Qhav Phees. Thov txim. Nej tus nais khu npe hu cas no? Kuv tsis paub. Tam sim no tsis paub puas tag no, kuv hnov zoo li tias khu Qhav Phees. อย่าเพิ่งเอาไมค์ไปวันนี้ก่อน neb txhob ua li, neb los nrog kuv tham tso. Nej tus nais khu lub npe hu li cas tiag tiag no? Kuv tsis paub. Tam sim no tsis paub tsis ua cas, puas tag kuv hnov koj tias khu dab tsi phe phe. Ha? Me nyuam yaus lawv hu hais lus tsis meej, yus yog tus loj yus kuj paub thiab ne. Ua lus tej no tsis paub vim xav phas xas Laus. Hais tias อาจารย์ของเขาชื่อคำแพง ได้ยินชัดไหม คำแพงใช่ไหมลูก คำแพงก็คำแพงสิ อะไรแพงๆ ไม่รู้เมื่อกี้ Tij laug Zab paub lus tsis zoo ces koj yuav thiab paub ntshai tsis zoo ces koj tsum hais meej meej na, tij laug Zab thiaj hnov zoo. อะไรแพงๆ สักอย่างนี่แหละ ได้ยิน Neb txhob thaub tom koj ib ntsis, neb poob ves thi na. Puas tas lawv nyuam qhuav xa kuv ib tug phooj ywg tub me nyob tom Tsheej Maim lawv xa duab tuaj tias kom kuv xyuas xyuas xim no, nws ua nkauj tau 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 pawv nws suab nkauj ntsia, lawv mam dhia mus saib na qab ves thi na nws ua li yim tas. Qhov ko lawv yeej hais tas ib txwm li os. Tab sis kuv xav paub qhov tseeb. Koj xav paub dab tsi los? Kuv xav paub qhov tseeb. Xav paub qhov tseeb los? Hais tias li cas? Tias cas koj zoo nraug li. Qhov ko yog qhov tseeb ntag na. Nej pheej sib ntxhias tsis ua luaj vam lub pheem los? Tij Zab, koj puas kam nrog kuv sib xeem deb na? Ua dab tsi no? Sib xeem deb. Me ab hais tias koj puas kam nrog me ab sib xeem ua dancer? Dab dab dab. Sib xeem ua dev. Los peb Hmoob mas tsis muaj qhov dance, peb muaj qhov dev. Xav li ob tug me nyuam ab, ob tug me nyuam ntxhais luaj li no ntxiv na yom, tij sab yuav dance, tij sab yuav nrog kheej ne yom, tij sab yuav kheej hais tias yuav zoo li cas no na. Leej twg xav swb kuv ces nce los. DJ nej npaj ib zaj nkauj tsis tso cov DJ na. Hello, hip hop na, tso hip hop na. Nyob zoo tij laug, ສະບາຍດີ TV ຕົວເຕທີ ชายชาติทหารต้องแบบอย่างนี้ลูก Koj loj mus koj xav ua dab tsi? Koj loj mus koj xav ua dab tsi? Ua thab ham. Ua thab ham puas yog? Zoo heev. Ua dab yaj. ซ้ายหัน Txhob tawm los tom no. Tig tig los tom no na. แถวตรง ซ้ายหัน ซ้ายหัน ขวาหัน Muab thov lub mic no. Koj puas txawj aim av? Thab ham mas yuav tsum aim av na. Tuav aim av kaum thib. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, Xya, thov ib lub suab qw nrov rau koj cov me ab na yog. Rau, thov suab muaj tes rau tus thab ham no soj. Tij Zab, yus yog tus swb ces yus ib siab mog. Tsis yog, kuv zoo siab tias kuv ntsib tus kwv uas nws khov kho na yog. Tus swb no. Kuv swb mas yog, kuv swb koj yog. Thaum ub kuv me me kuv kuj khov kawg tab sis mas nim no kuv qhov no tsis zoo ua tsis tau. Koj, thaum koj me me ces koj tsis tau siv os, tab sis mas yog koj hnub nyoog li 16 17 18 ntawd ces koj pib siv os. Ces thaum koj hnub nyoog 30 ntsia ces nws zoo li tsis tsham muaj zog na yog. Zoo li nim no tij laug lub no tsis muaj zog os. Kwm no los? Kwm no los? Puas yog Kwm Nuj Nplhaib? Kwm dab tsi? Koj lub xeem xeem dab tsi? Hmoob Lauj. Xeem dab tsi? Hmoob Lauj tiag tiag los? Xeem dab tsi? Hmoob Lauj xeem dab tsi? Hmoob Lauj yuav tsum xeem Lauj os. Koj muaj hnub nyoog li cas lawm? 19 los cuaj? Cuaj. Koj khov kawg no koj sim ntsub kab no peb saib ib thiab zog. Ob sab tso. Koj haib tiag tiag. Koj puas paub Super Zab? Super Zab yog leej twg? Kuv xav nrog koj phooj ywg kawg, tab sis mas zoo li txoj kev uas wb ua ke tsis tau na yog. Koj puas paub Super Zab? Super Zab yog leej twg? Li no mas thiaj li tuav ntev thiab. Koj puas tau muaj hluas nkauj? Tsis tau muaj hluas nkauj ces tuav ntev tau tsis ua cas. Lub ntuj 2020 no txiv neej nyiam txiv neej, poj niam nyiam poj niam los muaj ntau li ntau, Amelikas lawv ua ntev los lawm tab sis mas peb Hmoob nyuam qhuav pib xwb. Tsis ua cas yog. Koj puas nyiam txiv neej? Koj puas nyiam txiv neej? Kuv me qhov mees lawm. Koj nyiam txiv neej thiab los? Koj puas nyiam poj niam? Nyiam poj niam thiab nyiam txiv neej thiab? Nyiam poj niam ua dab tsi? Koj tsis tau paub poj niam qhov zoo zoo ntawd, ces koj hnub nyoog li lwm hnub koj tiav hluas ces koj paub poj niam qhov chaw ntawd na yog qhov zoo zoo tias yus nyiam poj niam ua dab tsi na. Tam sim no ces koj nyiam txiv neej ua phooj ywg, koj nyiam cov phooj ywg noj los phooj ywg tuag? Koj nyiam cov phooj ywg noj los? Tij laug nug dua koj ib lwm, xav zoo zoo koj mam teb tij laug. Koj nyiam cov phooj ywg noj los nyiam cov phooj ywg tuag? Koj nyiam cov phooj ywg tuag ntawd lawv ua tau koj phooj ywg li cas, lawv twb ua dab tas. Thaum koj tsis ntshai dab los? Ntshai koj mus nyiam tej tuag ntawd ua dab tsi lawm? Yug los rov qab phooj ywg dua xwb. Es koj paub tias cov ntawd lawv mus yug ua dab tsi mas? Yug ua neeg li cas na, lub ntuj 2020 tam sim no tib neeg tham tham mam lawm na. Los txog tom tej ib ntsis nkag tsis tau qhov twg dev sib tshov ntawm tej lawv ua dev tas. Lub ntuj no dev tshov tsis muaj caij os, kuv qhia rau koj na. Yog kawg. Zoo heev kwv. Koj hnub nyoog 9 xyoo puas yog? Koj kawm ntawv xab hoob tsi lawm? Hoob peb los? Nej tus nais khu lub npe hu cas? Tsi no? Khuam Cai no los? Poj niam los yog txiv neej os? Xab yam, yuav ib yam xwb, yog poj niam los yog txiv neej? Lub npe hu tias Khuam Cai no los? Yog Nplog los yog Hmoob? Nws puas tau muaj hluas nraug? Koj paub tau li cas tias nws muaj? Nej twb pom los hais tias nws tus hluas nraug nrog nws twb qhia ntawd thiab los? Nws tham xov tooj. Es nws tham ib hnub tsawg zaus? Xuj mwb. ມັນແປວ່າອະໄລ Kevin? ຊຸມື້ນີ້ແປວ່າອະໄລ? ເຂົາຄຸຍກັນທຸກໆວັນ ທຸກໆວັນ. ຄຸຍກັນທຸກວັນ. Tham txhua hnub li puas yog? Txhua hnub txhua tus li los? Ua txhais tau tias nej tus nais khu siab coob tshaj plaws. พี่ครับพี่ สองคนนี้อะพี่น้องกัน Neb yog, tus ntawd yog koj tus muam puas yog? Nws tus ເອື້ອຍ los? ຢ້ຽມມາກ ຢ້ຽມມາກ. Tus muam los? Tus muam. นี่เป็นพี่ นี่เป็นน้อง. Tus ntawd yog koj tus muam, ho koj yog nws tus kwv puas yog? Mas sawv sawv ze ze no mas. Tij Zab, koj hais yuam kev lawm na. Txiv neej thiab txiv neej luag thiaj hu kwv os. Tus no yuav tsum yog tus muam, tus no yuav tsum tus nus. Tus nus thiab tus muam yog, neb yog ob nus muag puas yog? Los sawv ze ntawm no, txhob ntshai koj tus nus twb los ntawm no lawm. Kuv tsis ua cas li, ua cas ces kuv muab koj tus nus xyuas ua ntej ntag. Koj tus nus thiaj pab tsis tau koj. Koj loj los koj xav ua thab ham puas yog? Es koj tus muam koj xav ua dab tsi? Tsis paub. Koj ne ntxhi? Tsis paub. Tsis paub thiab. Neb ob tug tib neeg ntawm neb mas nyob nrog peb nyob nyuaj tsis paub yus lub neej yav tom ntej tias yus ua dab tsi. Yog piv txwv tias koj loj hlob los koj tsis tau ua thab ham koj xav ua dab tsi ntxiv? Ua neeg nyob. ถ้ารุ่นเดียวกันนี่คงอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ Koj xav ua thab ham puas yog? Thab ham lus Hmoob lawv hais li cas? Tub rog. Yog dab tsi no? Tub rog. Tub rog. Koj xav ua tub rog puas yog? Koj loj hlob los ces koj rau rau siab noj mov na. Noj mov noj nqaij hais kom niam thiab txiv lawv yuav nqaij yuav qe los kib rau yus noj zoo zoo ces tsis ntev ces yus tau ua. Lus Hmoob lawv hais cas? Tub rog. Ces yus noj tau ntau ces yus yuav tau ua dab tsi? Tub rog. Tsis tau ua tub. Tub yuag. Tub rog. Xas lus yog yus noj tau ntau yus yuav tau ua dab tsi? Thov txim, koj puas paub lus Hmoob zoo? Tsis paub zoo. Li ko mas yog koj tseem tias yog koj paub zoo no kuv muaj lub xoom xais koj ntag na. Ua koj tsaug ntau ntau na yom tij laug yom, koj tsis xav li cas no kuv hu koj tij laug na yom. Es ua tsaug ntau ntau tuam tes thiab, ok ntxhi tuam tes, kuv Ob tug me noob, puag ta tus ntawm no nws hais tias nws xav ua thab ham puas yog? Ho neb ob leeg neb hais tias neb tsis paub tias neb yuav ua dab tsi, neb txhob teb li ntawd na. Thiab neb hais rau cov nyuam ab me me aiv los yog cov thuab leej txhua tus ne yom, nej tseem me me aiv los nej yuav tsum muaj lub hom phiaj na. Nej yuav tsum muaj lub hom phiaj hais tias kuv loj los kuv yuav tsum mus kawm qhov no na. Kuv loj los kuv yuav tsum mus qhov no no mas nej thiaj mus txog. Ib yam li ib txhia yom, lawv hais tias kuv muaj tsis teeb ne, kav liam mus dab tsi los tau, tsis yog na. Nej yuav tsum teeb nej lub hom phiaj nej thiaj mus txog ne yom. Ib yam li kuv yom, kuv mas kuv nyiam ua phaj tshaj plaws tab sis mas vim li cas kuv thiaj mus phaj tsis tau? Vim kuv on, kuv kev lej tsis pes na. Kuv lam kawm mus ib tug mos xya mus kawm tas vib tas thab phob los los ua hauj lwm tib si tab sis mas kuv kev lej tsis laib li os. Kuv ces laij nyiaj rau lawv ces kuv tseem xam neej xam xam txij no xwb na. Nej txhob ua li kuv na mog. Ok li ntawd ua tsaug na. Tom ntej no mus peb ntsib peb tus phej Zab ne yom, no yuav los hu ib txoj nkauj rau peb mloog na. Saib ho, dab tsi tod? Nij txij leej tub tuag kev deb tuag, mus raws niam leej ntxhais hu nkauj es niam leej ntxhais tseem saib txij leej tub zoo li tus aub. Thov lub suab npaj tes rau xub saib thiab. Kuv nyiam nej hu nkauj es kuv tuaj saib nej. Los, nim plig tom qaib es qaib ya plho es dab txais nkaus, txiv leej tub ua li kom thiab kuv wb sib tham ces ntshe yuav de lub niag pob caus. Nej puas nyiam? Nej puas nyiam dej caus? Yog leej twg nyiam npuaj tig nrov nrov yog. Tus ntawd puas yog Ntsij Muag Zab dag ne? Nej puas yog? Kuv yog Zab tiag, kuv tsis yog Zab dag os. Tus no yog Zab tiag. Koj yog tus Zab uas nrov nrov tim Thaib los no puas yog? Cia li yog xwb ho. Koj cia li muab koj ob lub noob los rau peb, yog koj tsis muab los koj kawg tuag. Ob lub noob muab tsis tau. Nej muab kuv ua dog dig no tsis tau lawm. Ua, neeg no kuv ob lub noob no. Koj puas paub hais tias peb na yog cov kav txuam phu kham, peb yog cov kav lub xeev khuam no kuv nyuam qhuav yuav hnub ib ho. Koj tus neeg ntawm koj tsis muab koj ob lub noob los ces koj kawg tuag. Tuag. Kuv muab kuv ob lub noob rau koj ces kuv yeej xum tuag xwb, leej twg kam qev, leej twg ob lub noob rau kuv muab rau lawv. Nej txhob ua cas rau kuv. Tsis muab mas tsis tau li na. Cov me nyuam, de ob lub noob los rau kuv. Txhob xuas ib pliag kuv muab a los mov. De ob lub noob los rau kuv. Yog hais tias nej tsis de los mas tsis tau li na, de ob lub noob los. Kuv hais rau nej, lam hais li ntawd nej txhob ua dog dig tsis kuv muab a los thaum ntawd nyuaj na. Niam hlob es nws ob lub hnab es nyob pem hauv ntej los nyob nram pob tw? Kuj xuas los as. Tsis kam xuas lawm. Txhob xuas ces tsis tom tes. Tij Zab, koj twb hais rau kuv hais tias thaum koj yuav los tim Thaib los koj twb hu rau kuv hauv Facebook hauv Messenger tias koj los koj yuav nqa ob lub hnab taum rau kuv cog ne. Yog tiag mas tso kuv rov tom ib no qab tag li os. Peb tas xav tseg tias kuv ob lub hnab los muab tsis tau, ob lub no mas tseg rau kuv tus hlub xwb os. Nej twb tseg kuv tus hlub muab tsis tau. Yog li ntawd ces ntshe kav liam. Soj, los tom na. Luag tej qhuav qhuav hais tias Zab dag, Zab dag, Zab tiag yog, Zab tiag los tim Thaib los no. Zoo nraug loj siab ntshua qij taub tsawv. Yog ib tug neeg uas siab ntshua qij taub tsawv, loj siab ntshua qij taub tsawv mas nyas nais na sab lus. Ua, kas mas yas nais. Es twb yog koj ntag ne, loj ntshua qij taub tsawv ces yog koj ntag los yus rov mus ntsia iav saib yus tus kheej. Teb chaws Xeev Khuam no tsis muaj iav na. Koj tus neeg ntawm koj na yog phim lub npe hu hais tias tij laug Zab tiag tiag li na. Tiag tiag ho ntsej luaj ntxuam ho khob luaj muag. Tsis yog, muag luaj khob. Yog tsis nco qab lawm, muag luaj khob tiag tiag yog. Thiab caj ntswg luaj ko diav. Tsis yog luaj ko diav ho, luaj ko tau ho. Yog, yog, caj ntswg luaj ko tau. Tuag lauj, tuag lauj. Nej txhob luag kuv na. Qhov peb luag koj na, peb luag qhov koj tsis kam muab koj lub noob peb thaum xub xwb na. Es ob lub noob taum ntawd es lawv tias muab corona no kom coj kom txhob mob no, kuv coj kuv muab faib rau nej tas ces kuv kis corona ces thaum ntawd ces kuv pais ces ntub thiab teb no tsis muaj xub pab yab na. Ua li os tij laug Zab, kuv hais rau koj hais tias txawm phem thiab zoo los koj yeej yuav kis ces kav liam. Cas nej hais nej vaj, yog hais li ko sib ntaus dua xwb, sib ntaus zoo dua xwb. Yog li ntawd ces tom ntej no mus caw koj hu koj zaj nkauj kev qauj rau peb mloog, yog tias tsis li ntawd ces peb yuav de kom tau koj lub noob xwb xwb li na. Zaj nkauj qe qauj ntawd los? Kuv ob lub qe mas tsis tau qauj tab sis mas kuv zaj nkauj mas muaj lub npe tias qe qauj no xwb na. Nej nkag siab li no. Ua li ntawd na yog ces tom ntej no mus nej npaj saib thiab nej npaj mloog peb tus tij laug Zab lub npe hu hais tias, tsis yog, peb tus tij laug Zab zaj nkauj lub npe hais tias qe qauj na. Zab dag no tab sis mas tsis yog dag, nws tiag tiag tuav tau no na ne. Koj xuas tau puas yog? Tuav tau, tuav tau, Zab tiag tiag tsis yog Zab dag na. Zab tiag tiag. Yog nej leej twg nyiam Super Zab thiab thov lub suab npua teg thiab nrov nrov rau kuv soj. Ua tsaug ntau ntau. Txog ntxiv tom ntej no mus kuv los hu txoj nkauj muaj lub npe hais tias qau qe, qe qauj na yog. Qe qauj, kuv ntseeg tau tias hauv teb chaws Nplog no thiab tim Thaib teb muaj txhua txhua lub zos.